Hoi anō rā, i rongo hoki tātou katoa e te iwi i a Pōtaka e kōrero ana mō tēnei waka e noho taonga nei ki tēnei o ngā tangihana, arā, mō te pahi. Nō reira, mēnā e tae atu ana ki roto o Taupō mō tēnei o ngā tangihana nui taioreore, tuatahi me tae atu ki te marae o Hīrangi, kātahi ka kawea mā runga pahi ki te marae o Waihī. Kia tahuri ake tātou ki tēnei o ngā pūrongo a Herewini Waikato nō Pūkaea. Maru ana te marae o Hīrangi ki Tūrangitukua i ngā tini iwi o te motu. E pouri ana, pouri ana te ngākau i runga anō i te rironga o tō tātou nā Ariki a Tā Tumu Te Heuheu. Engari, me waiho pea tērā ki te taha mō tēnei wā, kia pōwhiringia ko te motu whānui. Kei Waihī te taonga o te mate e takoto ana, ā, ki konei, ki Hīrangi nei, wehe ai te makiu kia tae atu ki runga o Tātumu. Te taha ki ki a Tūwharetoa, ā, ki a Ngātoroirangi, ā, tōna nohotanga ki roto o Tōrere, ā, heke mai ki a, ā, Mawake Taupō ka moe i a Hahuru te uri o Toi. Anei, anei te, te tini a Toi ki roto o Mātaatua ko tae mai nei i tēnei rā ki te kawe mai i te aroha. Ka nui te tangi. Ka nui te tangi i te waka o Te Arawa ki tō tātou Ariki, a Tā Tumu Te Heuheu. Koia tēnei ka tū hei pou, pou mataaho mō tōna iwi, mō tōna waka a Te Arawa. Koia hoki te mana nui Ki te whakakao mai i tō tātou waka. I kawea atu te tūpāpaku o te Ariki atu i Pakira Marae i Waitahanui ki runga o Waihī inanahi nei. Ka tau te kapua pouri ki runga i a Aotearoa whānui. Nā reira, koinei a Hikurangi, kua tae mai ki Tongariro, ki Tongariro, ā, ki te tauawhi i tēnei wehenga o ngā kāwai ariki. Kia kaha ki te whawhai mō te iwi Māori, koina hoki tāna ki a i ō, i ō māua tūtakitakina i roto i ngā tau maha, ā, ko nāna anō hoki te kōrero, ā, Kei te, kei te whawhai koe mō te, mō te iwi, mō te whenua, mō te mana o te, o te iwi Māori ki roto i ngā whakahaere, ngā whakaritenga katoa o te kāwanatanga. Kia kaha! Tūrangi tukua! Neke atu i te 1,000 ngā tūao, otirā ngā ihu oneone nō ngā marae maha o Ngāti Tūwharetoa e hāpai ake ana i te kaupapa nui o te wā. Haramai me te ngākau tuwhera. Haramai me te whakatinana i ngā āhuatanga me ngā whakaakoranga i waihotia mai e tō tātou Ariki a Tā Tumu Te Heuheu. Hei āpōpō Mātaatua waka ka whakaeke tuatahi atu ki runga o Waihī, Heroni Waikato, Pukaia.